Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbagngal daw, Rabi Iweno, orasyo amin kalafing kadrama ka Bianong Bianong. Ngam sakbay na intay man pa'y paludi pandagitinay agkakabara ka blatayaw. Naragsa ka palagdengag kadagitinay papagayam tayo manursuro nga isuda Madam Fredelin Diesta, Madam Feli Alfredo, Madam Lourdes Marquez, Madam Rosalina Liwliw, Madam Realin Barawel, kan Madam Rosalia Cabadidaw. Shout out kani pagayam tayo Rene Ancheta di tanay Kunina. Kastamutan kada Alex Tumakder kani bakit na ni Felicing di tanay Salsalamagay from your kumare Maricel Nasinaw. Naragsaga pa nagdengeg kani pagayam tayo Rhea Lopez. Shout out kani pagayam tayo Jade Olman. Makablawan ni pagayam tayo Neneng Gragasen. Shout out kan ni pagayam Mayros Tagala. Naragsa ka pa nagdangag kan ni pagayam tayo Romel Paas. Shout out kan ni pagayam tayo Araceli Oribello di tanay Agolong yawn. Bueno, di surat ngayon tayo kan biya kita kat naggapo kini pagayam Emma iti Hong Kong. Kastoy man ti surat ni Emma. Kan kamang Bianong na imbag nga orasyo amin na magbukbukal iti Lady L Productions ken Lady L Channel. Awagan dakla kuman iti Emma. Nakapagsurat taktakayat kuman nga ibinglay da iti kapadasak kas ina ken OFW. Agmay may sa ti anak may ti asawak. Narigat ti biyag mi dita Pilipinas, iso abasit pa iti anak ko, ket imaya ko nagtrabaho dito Hong Kong. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Robert, agabrodak laangan, ngam tirigat ti paspasaran tayo akanayon dito Pilipinas. Apay, tagibasitan nak, tabasit lati matmat gadak? Ha? Sana kasta. Anya ka din tayo bagbagam. Apay nga ron agabrod ka? Kaya't ka matulungan, tani. Dumakkelan dumakkel ti anak ta. Manula atawanan kat agkolehyon. Mabayag pa dita? Alangan mo't nga agaraw talaang na adaditan ti sitwasyon. Na agkolehyon. May mayat mo't laang na makaurnong tan sakbay nga agkolehyon ni Gino. Halawunin, agabrod kalatan no kastatikayat mo. Makamukan na niya taramidam. Total, si kamot di pa nagtrabaho. Di mo mo't maanusan di matmat gadak dito Pilipinas. Ala, saan akasta Robert? Imbagak mo't ti rason ko. Kaya't ko ayornungan ti pagadal ni Gino iti kolehyo. Ketun nga ro, jak kabalen ti agurnong iti paraken ko ana. Iso kahit masikat di mapanagurnong ka nagtrabaho. Di wow. Robert! Hala, hinga nga ro din. Agabrod kan. Tapos na adun to pa ti kwartang mamsyak.
Imbag man ta palubusan na ka ni Robert iti panagabrod mo. Kano naglaing asumao day di ataaw. Imbagak mo ti plano kan kuana, tatang. Oray di nakpalubusan, masapul ang mapanaklat ta. Aggarawak para iti masakbayan ti anak mi. Mayat day ta kapanunuta manakaw. Ngem laglagi pam asaan analaka ti maya dayo iti pamilyam. Tatang, Ang mga no dumteng to ti kanitaw nga da pagbabawyam iti iya adayaw. mas agbabawi ak no jak aggaraw bayat nga ubing pay ti anak ko, tatang. Tanog garawak tulaang numang rugin nga agadali ti kolehyo ni Gino. Anya laangan ti pagpanagan mi. Jak mat kayat amarigatan launay ti anak ko no bilang, tatang. Apay nga madayo ka pa'y laeng, nanang. Masapol anak ko, taparakan kamot laang daytoy aya adayok. Nanang, Sapay la ko mata maawatan na. may mayat kumamot lang no saan kan nga umadayo. Dito'y kalatan. Kasapulan mat anak ko. San abale, taparakan kamot laang daytoy aya adayok. Kasano kumapara kanyak kat umadayo kamat. Gaputa kayat ko asaganaan ti panagadal mo to iti kolehyo. Kayat ko, saan kan nga umadayo, nanang? Anak, Saan ka nga minin nga umadayo? Dito'y kalangan. amok ang maawatan naktumutla ang anak ko. Di kang danag, ta sa anak nga umadayo para itibagik. No di kat paraken ka, anak ko. Robert, adan tikat ko ang mapanin di abroad. Kita dalata. Ha? Kasta laang ti ibagam? Katanya ba'y kumati sa baling ibagak. Robert, Umadayo ka lang aro din, nagadupay lang artem. anya mo ti kasta pa nagsasaom kanya? Ibagbagak lang mait. Nagadungar di artem. Diyak kaya tinartila unay. Iso ano umadayo ka latan. Sige, tayo nagpa-iridot bait. Inton maminsanan abigat ti flight ko. Kaya tag-flight ka lata. Ha? Mapan ka latan, iti sa di naman na kahit mapapanan. Sige, tayo nag-iridot bait. Ay, anya ni Robert. Saan latang agbaliw? Awan pa ibaga na mo tapagsayaatan. Kasla kanayon ang mapilpilitan ang makisasa o kanya. Anak, agbiyahe akon. Mapana kon iji abroad. Sung batam adagos ti awag ko kan kano mawagakwan. Un, nanang. Agsingsingpat ka kanayon. Saan kang agar-aramid iti parikot ni tatang mo? Un, nanang. No adda masapol mo katawan ni tatang mo, ibagamla ang kadalolo ken lolam, ta isuda ti makaam mo. Mabayag ka ka di abroad, nanang. Depende iti sitwasyon anak ko. No lakit di ta makaurno nga kadagos, jak nga rod agbayag. Kuma, saan ka nga agbayag, nanang? Agawid ka kumadagos. Nagsayaatan no makaurno nga kadagos. Basta agsingsingpot ka akanayon anak. Dayta ti tartari gagayak iti yaadayo. Kumusta kayon dito'y balayaw, apaw? Mayat mat, lolo. Kitaam daytoy balayaw ta agdalos kayaw, wan? Diyo baybayan anarugate. Agdaldalusak mat, lolo. Nasaya at nukasta. Ngam ni tatang, saan nga agdaldalos? Ha? Apay ngay? Diyak mo Isarok na pa'y ti tsinelas na. Iso ang nagrugit no kwa ti swelo. Ay una yun ti amam nukasta? Di mo tultuladan ti aramidan na, Maya tinadalos at tao. Saan anasaya at tinarugate? Un mat, lolo. Iso di mo tultuladan ti aramidan ni tatang mau. Wan? Lolo? Isukit di ti bagaam no makitam nga isrek naman ng ti tsinelas na. Ibagam amadiday ta. Unag ti balay isrek na ki den ti rugate.
Kinaawan manaknakam ti kasta. Awag nga awag ni nanang mo. Sungbatan nyo nga minan, tatang. Imawag lang nga ro din iti kalman. Umawag man ayin. Anya launay ayat ibagpagana. Ulitin namat lang nga ro. Sungbatan nyo nga Roden. Manaktak. Oh, anya ayat ibagam. Robert, kumusta kayo ditan? Ulit-ulit. Kanayon na kami akumustahan kat sang kaibagak lang nga ro din. Nasayati kasasaan mi dito eh. Kaslasaan ka mo ta makawawat. Apay nga, kasla makaungot ka kanya. Saan ka nga ro da makawawat? Makauma ti kanayon ay awag mo. Di kagkarawag ta makauma sungsungbatan. Nagubsang ti panagsasaw ti asawa kanyak. Sangon-sangon man wenno ti cellphone ngagsarita kami. Kasla kanayon ang napudot ti ulo na kanyak. Tunggal at ay bagak, adalat tay bagan na negatibaw. Nairwamak nga rod iti kasta panagsasaw na. Ngem inan anu saklata tadakat nga rod anak may. Ken isupay ti mangkit-kita kini Gino, bayat ti kadak dito abroad mangmangged. Aging ka naglabas ti tawen kadak dito abroad mangbianaw. Ay una yun day to'y balayo, apok. Apay ngay akas to'y mutan. Apay aya, Kat no nakarugrugay, di yu pa'y amu adalusan. kat agdaldalusak mat. Kasano ako na agdaldalos ka kat nagrugit nga raw. Kat da kayon atin nadalos. Ay, nagalas mutan, di kasta pa nagsasaom kanyak alulam. Kasano, katong galamay kayo dito balay. Sang kadilaw yu ti balay mi. Kat da kayo na to may agdalos. Nukit kita niya anarugit gayam ti balay mi. Ay, nay, nagalasaan, di kasta pa nagsasaom, Ginaw. Sige, adupay tinaskan nga ramidak. Ay, anyan ti apaok. Nagmadimutan ti panakisangaw kan panagsasao na kanyak. Ayan nang hindi papil ngayon, gasok dito eh. Una yun ni Ginaw. Ginaw, apa yan, apok? Di ayan nang jimbagak. Ayan na di papil dito eh. Adalang di ta drawer mo. Inurnos ko laang tanagwara ti lamisaan mo kan agkakanati nakadisaw. Apay kami napakibiyangan nyo dagito usar ko aya. Umay kayo lang dito balay makibibiyang. Ay, nagalasan ti pa nagsasaom nga ubeng. Agpay sumat namin. Umay kayo lang makibibiyang dito balay mi. Sana di balay yun lang di pakibibiyangan nyo. Di ka pa agyaman, tada ti mang dalos di ti balayaw. Nagrikat na rin sa pulan dagiti mausar ko pa'y apapel. Di kayo mat makawawat. Ay, nagalasan, di kasta pa nagsasaom kanyak apok. Pagbalinan nakmut na nakasla ubeng, idinto tabakbakita na kaun alulam. Nagloko kan. Ay, Apay bakit? Kasla napaksuyan kamot anagawaid. Ay, kasano, kat nabannog ak lang arudin ang nagdaldalos ijay balay da Emma. Nabannog pa iti barukong kau, iti nakitak adjar jay apukot Nay, anya nga min ayati na ramid ni Ginaw. Nagdakkel ti nagbaliwan na. Agasumot aya, tabumugkaw muton. Di na muton amutag sao no saan abinubugkaw. Anya, naiapay ngay, madi ati kasta. Lola na ka, kalpasan na, bugbugkawan na kalaan. Nana, nagalasan ngay. Day tangarod kat. Ay na, kasla saan abalay ti tao jay balay da. Numakitam lang nga tayo na, jaglaam mon lakay. Ni Robert di nalaam mumutin nga isuro di anak na nga agdalos. Kasanungay nga isuro na kat uray isaw, di na amot agdalaws. Isukit di tinang isuro iti madi nga ugali Tagpadadamutin iti ugali iti amaan
Ay na, nagsakit lang ti barukong ko amapan ijay balay da, lakay. Dahil taman ng Jenam, umawag manin. Awan lakit, umawag. Nagipawit lang aro din ako na i-text na, umawag palaing. Sumbata man nito, Gino. Sikan na. Anda per aramidag. Makaumang aro asungsung batan. May samot lang ti bagbagana. Kasta saan nga mo tataw, teraramidin tayo, ti bagana palamin. Naday ta, naumamot langin. Makauma aring-aring ti cellphone. Sige, ten ako na silid ko. Ado pa'y taramidag. Ingkalatan na, imbaga kayang agtalinad ka dito, oy. Sige. Na, umawag manin. San lang tayo makaawat adyak kahit asong batang tiawag na. Istorboy ti paragkapik. Lakay, di mo't ingka mga nakiti kasar no madamdam ah. Wen, madamdama pa'y laeng. Nasapa pa'y may. Nay, ni mo't ema da iti umawawag. Alasong batang nga rudain, taang mga nun napatagmat ti bagana. Mabit lang nga raw. Hello, anak ko. Nanang, Oh, nakaawag ka mo't anak. madanagan na kiti balay nanang. Apay aya. Kasano kat saan sumusungbat dagiti agamay ti awag ko kadakwada. Manan, kastalatan na ka na ayon ti kukwaenda. Saan da sungsungbatan tunggal umaawag ka kadakwada. Anya launay aya ti kukwaenda. Tsaka mo nanang, makapadanag garod. Isama pa niya man kita ang iday di balay. Sige, taibaon ko ni tatang mo. Taiso ti mapan mangkita. Un nanang, tani, madanagan ako na yan ditoy. Wan anak ko, mabit laeng. Ipakaamok adagos ken ka no agsublin ni tatang mo amang kita kadagiti agamam. Anya meten dagijay nga agama. Day talamang sungbat meten ti awag ni Emma ti kuenda ngem di dala maaramid metan. Ay, wan nga raw. Di dala maasyan mo tin iji anak ta nga agdandanag iji abroad. Alang nga raw ta inakman kitaan ida ijay balay da. Sige, ingka kitaan ida, tanay. Sabsabalin ti ugali ni Jean mga apo ko ta. Tumultulad mo tan iji amaan ah. Isumot nga men tinang padakkel isu akas jay. No anya ti makitkita na nga ugali jay amana isumeten di tultuladen na. No ni Emma tinang padakkel iji apo ko ta. Saan kumamot ang nagbanag akas jay? Un nga rod bakit? Sigay, ta inakman kitain ida ta sigurado nga umawag manen dayjay no madamdama. Robert! Umayak man! Robert! Na, itay pa'y ngagtuk-tuk-tukak ditaw. Ngam awan mo laangan ti umay mangilukat itiri daw. Didak nga tamang mangagwan no, agin tutuleng da. Robert! Lukat ang manday taw. Adda kayo kaday. Abay, Adda ka magayam. Ang kaslawan mangmangag mo. inturog ko labait, nagngalaw nga kayo, mate. Imawawag ka din ni Emma kang ka. Kanain, mate. Makauman to, asong bata ng tawag na. Awag nga awag. Maawatam kumaan no kas jay akanayon nga umawag taadda ijay adayaw. Anya nga rod ti kayat mau. Saan apulaos nga umawag? No umawag iti maminsan iti makalawas, husto day jayon. Sana na masapol nga ulit-ulitin na tumawag. Madanagan nga rodmet kada kayo a pamilya na iso akayat na amaamuan ti kasasaad yaw. Apay, awan ayat ti manak na kami. Ang mumimot nga si kasun ti bagbagim eh. Saan akasta? Napatag kayo lang kin ni Emma. Iso nga awag kada kayo. Makao mga ramid. Na? Kasta ti Jarmaw?
Iso akas tama titultuladan ni Gino nga anak yaw. Nagpadaan yon iti aramid. Kumusta kan ngay apok? Gino, nangagnak ka di apok? Kumusta kan kunak? Ha? Apay, adda kaguram? Kung kumustaan ka laeng mat, tadandan ni makalawas asaan ka anakit kita. Kitkitaan dak lang arudan. Kumustaan dak pailaan? Naa, Kitkitaan niyo lang arudan ang nasayati ka sa sahad ko. Malaksid ano kitkitaan niya ang masakitak. Iso, kumustaan dak? nagkaro ka matay na sumungsong bat Ginaw? Apay ngay akas na ti pa nagsasaom kanyak alolom? Kasano kat mulmulagatan dak lang arudan. Ngamang kumusta kayo pailaan? Alawanan, kaslaawanan ti dinamag ko. No pakabasulak pa'y gayaman, timang kumusta kang ka, apok! Oo na yan? Makapasakit itinakam timapan ije balay da ema. Apay. Napadasam ka di mo, tinakangag iji apu ko ta. Agasam tinaramid di apo ko ta. Siyak lang arudan tinang kumusta kang kuana, ngam siyak pailaan tikasla nakabasol. Nagsakit arik naan. Ay. Nagsakit launay ti riknak, bakit tapno amam? Nagdakkel tinagbaliwan di apu ko ta. Saan mo't akas di idi basbasait. Idi ni at ikadkadwa na akan ayon ijay balayda. Siguro, makit-kita na ti jar ni Robert nga amana, iso akas jay matan tinagbanagan na. Nagsakit a panunutan bakit? Awan tumot tinasayaat nga isuro jay manugang ta iji anak na. Iso akas jay. Nagpadaan dan iti uga alay. Kumusta nga doon dagiti agamak tatang? Saan dala tamo ta sungsungbatan ti awag ko kadakwada? Di mo ni kaskasaw ti kasjay akita ti tattaaw. Ha? Apa yan tatang? Kasla saan da tattaaw, takagura da dagiti umasidag kadakwada. Anya? Di anak mo, kay kayat na ti agpupupuklatan iti silid na. Di naamaw ti sumango iti taaw. Numadisturbo lang iti aramidin na ka, bumugkaw pa'y. Nadlaw ko nga ron ti kasta nga aramid na tatang. Apay, bugbugkawan na kamutan di anak mo. Diyak man amo. Ngam nagsayaatan mo ti panakisasaok kan ko na. Ngam pagamuan ta kala at lata na bugkawan na. Kasta nga ron ti aramid na, di na pa'y pilpil yan ti bugbugkawan na. Kasta nga men ti ugali ni Robert, isumatan tinalala na, tinawid nan. Bagbagaan nyo lata ko matatang. Kanayon tupay abagbagaan mi ni nanang mau, ngamda kami mati agparangadakas. Nagrigat nga ispilingen ti ugali da nga agama. Anyan ti kastoy. Nagrigat laki din ti aday ti adayo. Ajak na igiya iti nasayaat nga aramid di anak ko. Kanayon ngagsakit tinakem dananang kantatang nukas jaya makasauda ti apo ko da tasabsabali mo ti ugali ni Gino nga anak ko. Awanen ti ananos na makisasao kada lolo kan lola na. Kan uray asino a tao, no masuron latan. Di na pulos mailumeng tirik nana. Sanda pa asungsungbatan ti awag kong agama. Kasta ngamin ti aramid ti asawak magbianong. Di na pa sungsungbatan ti awag ko kankwana. Baybayan na latan ti cellphone na agriring nga oray no makitkita na nga umawawagak. Kanayon mo ti panagbakasyon ko tadandanipay tinawen. Ngem sa bali latata jak nakaden na ni Gino nga anak ko iti panagdakkel na. Anak, agbakasyon na kita atawan. Bakasyon ka na ta ha? Kumusta kayon ka ni tatang mo dita? Mayat,
Mangmangan kayo kadimot lang anasayaat. Daldalusan nyo kadimot lang day tabalay. Apay ayang nga oray day tagatamagan nyo. Apay ubing kami papasit ayang awan tinakmakam na. Ha? Apay nga agbuggaw kamutan. Gino, saan ka kumamot nga agkas-kasta Adak lang nga rodon dito adayo, ngam kasta ka pa'y kanyak nga inam. Nagtagulit kayong tumot nimin. Ulit-ulitin nyo iti bagbagayo tunggal umawag kayo. Kaya't kayo laang matapalagipan. Tagagangay ti ada iti adayo. Kaya't ko asigurado no na saya at ti kasasaad yo dita Pilipinas. Patungan mo yo. Bye! Gino, mabit lang. Ay, anyamot dun ti anak ko. Nayan ti balay, tasaan pulos anadaldalusan. Kaslak kulungan ti baboy matan iti karugit na. Kat baboy kami siguro Isu akaslak kulungan ti baboy ti balay silang patam. Sikal anti kadalusan. Saan akas ta, Robert? Ngam deyo la amumutan ti agdalos. Nakadaldalos ti balay a pinanawak iti abroad. Ngam nagrugit ti sinang putak. Nagrurugit nga rod ti kabalay mo. Kasano, katrigatan nyo pa iti agsagad mat. Uray dagiti pinggan kas kada baso, madlaw asaan ana istimar ana ugasan. Ulay, nagrurugit! Hala, dalos ang marudan no kahit mo tinadalos. Nagabrod ka langam kung namlan asino kamutan na nakaarte. Kat babaulan kamot lang aro di abroad. Anyan ti kasta sa kanyak. Kadun mate, nagabrod ka lang kat kung namlan asino kamutan na kadadalusan. Kat babaulan ka lang mo aro di abroad. Just kay. Gino, erwar mo amin ang dagiti kawus mo anamurngam taglabaak. Saanan? Apay ngay asaanan, kat masapol amalabaan dagijay tanaurnungan. Apay ay nga isuro da kita aramidag, kat kastoy matantisigod nga aramidag. Aglabak to ka dilata. Kayat ko laang matasaan ang maurnong dagiti namurngam. Saan pa ilang nga rood? Nagdagulit kayo matan. Di kayo pa nagsubli di abroad. Tapnawanan ta, ginlalay nga makibibiyang kanyak. Bastos ka! Dimakal ka lang. Ngambog kabugkawan na putan. Idin to tararamidag ti amin. Tap nga maipayan ka itinapintas sa masakbayam. Apay, nagkunayang amin nag-abroad ka para kanyak. Awan mo tinang pilitin ka. Kalpasan na. Iboy-boy mo dahi ta kanyak. Saan ko nga iboy-boy-boy? Ngam kayat ko laang kumamot nga agbalin ka na saya at atao. Sakto pa'y nga inam kat kabaalam abog-kawan. Anyan tulangatan ti sabali a tao. Nagsubli ka na di abroad, no di mo kahit amang ganapig sa tibosis ko. Kantap na awanan di makibibiyang kanyak. Juan! Agsubli aki di abroad. Kat saan akon nga gawawid. May mayat pa'y nga daki di abroad. Takalpasan ti trabahok iti agmalam. Kat makaturog kan aginana akon. Saan dak abugbukawan dagiti amok. Ngam dito'y matan balay. Awan pa'y nasayata pa nakisauyo nga aga makanyak. Kaslak larugitan hindi pagkitkitaan nyo kanyak. Imbag pa'y dagiti rugit nga inururnong nyo dito ng tibalay. Tadiyo kabaalan nga ibalan. Ngam siyak nga inam nga grigrig at ijadayo. Katawan sir-sirbina iti pa nagkita yo. Awan sirbik kada kayo. Nagsakit tinakem ko mang biyanong. Tanagawid akit ibalay mi akasla awan serbik kadagiti agamak. Isa manipod mat idin, kinaykayat kundi saan nagbakbakasyon, ta jak marik na ti pamatag dagiti agamak kanyak. Uray din ako ni patag ti asawak, ta sigo din nakasjay na kanyak. Ngem ti trato ti anak ko, ti pagsakitan launay ti riknak. Pudno ang nagkurang akan kuana, ta jak kadwa di makal. Ngem aramidek mat ti amin para kan kuana.
Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidek tapno agbaliwan ti anak ko magbianong. Tauri anya pa'y ibagbagakan kwa na kat isulat ta ti trato na kanyak. Iwanwan nakman magbianong to'y magugura na pagayam mo, Emma. No, respetuan tayo, dagiti kapamilya tayo, at datal na iti uneg ti pamilya, kan natalged tirik na ti ama, ina, kan dagiti anak da. No, agrin-rin nispeto dagiti agasawa, ipagpakita da nga ipatpateg da ti asawa da. San lang nga iti dadakkel apamayan, no di kat uray kadagiti babasit apamayan iti kada aldaw. Dagiti ubing nakasursuro ng agbalina na respeto ket dakdakkel ti kumpiyansada iti bagida nasaysaya at ti relasyon da kadagiti naganak da ken basbasit ti problema da iti emosyonal ken mental. That's right. Pagayam Emma, agbalin ka nga ulidan. Dildilawom ka de dagiti kapamilyam, gapo ka dagiti kamalida, uyawom ka di ida gapo ka dagiti opinyon da, wenno saan mo ka di ida apampansinan, wenno biglalatan agsao ka no magisarsarita daken ka, ibilang mo nga obligasyon mo iti asawam ken anak mo ti panang respetom kadakwada. Imbes nga ipakitam lang daytan at naaramid dan amay kari iti respetom. Iti panagpipinadayaw da kayo ti mangyununa kunaan ti Biblia. Narespeto ka kuma oray no adda di yu pagtinaawatan iti kapamilyam. No agsasao ka, liklikam nga ibaga dagiti kasiti kanayon kalaakasta. Awan mutlat pa nagbalbali mo. No ibagam da kita, masaktam ken mapabain nam ti kapamilyam, ken kumarola ang ti diyo pagkinawatan. Tinaalumamay asungbat, pabaawan na ti pungtot, ngem tinagubsang asao, rubruban nati unget. Maadaw dayta iti proverbio. Ti napatag pagayam Emma, ket inaramid mo ti ammo marumbeng, nagpakasayat ka di ta pamilyam, san ka nagaramid iti mabali na pangguraan daken ka. Ngem daksanggasat laeng ta sanda ka asinubadan iti namnamaem kadakwada. Ngem nupay kasta itultuloy mo latta ti agbalin pagwadan kadakwada. That's right. Daytay awan ti pakapilawam mabalin pangsidirdakan ka. Tapatsek, dumteng to ti tiyempo nga ipatagdan to tingka panagsaksakripasyo. Alright. Ala, kastan papagaya, maging gangay iti sumaranon tumanan nga intay panaglalanglang iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!